Киһи олоҕо барахсан биир күнтэн, ыйтан, сылтан турар. Онуоха мин биир күммүн үйэтитэр сыаллаах от ыйын уон ахсыс күнүн таллым. Бу күн Тетрис төрөөбүт күнэ эбит уонна Сунтаарга Саха Республикатын правительствотын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко кэлэн барда. Чэ көрүөххэ, биир күнүм хайдах ааһар эбитий? Үтүө сарсыарданнын, сарсыарда 9 аҥар буолла. Ана турдум. Турдум да куоскабын аһатабын. Нята бас диэт, атях-тятях дии. Салгыы хортуоска буһара олоробун. Бile хараҕым хахтаабыттара ол аһарбыт. Бэҕэһээ Сунтаарга ардахта түстэ, уолбут эмиэ дьаабыламмыт диэн курдук. Билигин буолла биһиги саастары кытта оонньуу кэрэ түһүлгэтин төрүттүү баран иһэбит. Ханна баран иһэрбитин салгыы көрөн иһээриҥ. Топсайынан оттоон хаан кэллиҥ да? Ээ, хэп тоҕор. Найыынаҕа һээкэйин аҕалан биэрэр. Оҕолор дьэ бу курдук оҕолорго төрөппүттэрэ кыһаллар. Хааска. Чугас да баран эрэбит дьигинэ бат ырыых баран эрэ дьэ курдук. Табаарыстарым маны диэбиттэрэ. Хай Милан, ютубка киирбэккин да что ли диэбиттэрэ. Оны? Ох на, Твиттерга прикиньте диэбиттэрэ. Чэ үчүгэйди. Түргэнник ыннара өттүнэн инни диэр, инни диэр киир. Били десак кинилин баспытатыл Ага, баспытатыл нет это. Э, дьэ бу баспытатыл иитээччитинэн көрсөн эрэр. Баспытатыл. Ага, Мила. Ага, НВК таһаарыахпыт. Ол быыһыгар уонна хааспытыгар эмиэ сюжет оҥорон таһаарыахпыт. Бардыбыт дии? Бардыбыт. Коронаттан оҕолорго кек, уонна туол. Туотай? Фу, красан курдук. Били скидочный там еще баайбыт абырыыр Викторияҕа, Алинаҕа уонна Коронаҕа баар. Тугунал аан бастаан кыратык эрчиллэбит барда харахпытын, мэйиибитин бастаан һылтабыт барда. Мария Васильевнаны Афремчик тиэргэнин саастаргытта тобуллары кытта оонньоон эрэбит. Туох диэн ааттыыр этибит Эн араас оонньуулары хаастарыттан көрөммүт. Холобура, кыра оҕолор пазллыыллар, улахан оҕолор головоломка диэн оонньуулар. Оҕолорбут төлөпүөннэрэ, ол эбэтэр сэлэспэлэрэ кыстанан турар һэ. Төлөпүөннэрин бараллартан ылаттаатыбыт уонна оҕо оонньуулар оонньуубут. Картаннан тугу эрэ тэни холобура һэ. Испиискэ. Майах этин. Тахсыбыт карта. Хайаана булла. Оо, ээ. Чараппаахы. Тут все. Чараппаахы. Чара чараппаханы көрдүбүт. Астыкка дии. Дэрэ дэрэ. Аа, тоҕо хүрэй да, маладьыас. Көрүн көрүн хараххытынан. Ити хэлэспэн эдэр би тута сылдьыбыккыт. Өр баҕай булдук. Хайа олох бу. Бу көрө хаамай төлөппүөннэн оонньообот кыыс эбит дьэ. Дьэрэ. Хэ? О, хайаана олох байда. Хаһый бай? 12! Дохсудус тыаһа! Ура! Аны мангал, мангала диэн батта дии. Нырыктык хөбүлээтим бу оонньууну мин. Астыкка оонньуу. Кэрэ, итини түөртүүнү хайыгыт? Хас биирдии туохха? Дьэрэ, оонньоон эрэбит. Чэрэтом, кыыс хаамар бу. Кыра кыыс. Миэстэни мангалааҕа ким ыллай? Улустаан, да? Маҕарде уонна иккис миэстэ ким диэтибитий? Хаяна. Хуу, иккис миэстэ, маладьыас. Онтон үһүс миэстэ? Дамир. Дамир, маладьыас, эҕэрдэ. Төрөөбүт күнэ. Э, Тетрис төрөөбүт күнэ да бүгүн. Э, Бар иһэтистибит. Бар иһэтистибит. Төрө иһэтистибит. Каравай дьэ блин. Дэрэ. Булача Синньигэс Каравай, каравай. Петри бириэмэҕэ. Дьокуускай куораттан кэлэ сылдьар тускул баар. Дьокуускайтан бу кыргыттар эмиэ бааллар. Рома Юля оҕолоро. Уонна Амматтан Улус кэлэ сылдьар Амма. Привет. Хунтаардар бааллар доо! Оо, тоҕо хүрэ. Бүтэрдэ отта. Молодец. Чэ, Түргэнник. Оонньоору хоруктар. Уонна буоллаана. Туох диэн оонньуотай бу? Го. Го диэн оонньуу. Ууран ууран иһэҕит онто хайыллары бит айан. Онто хайыгытый маны? Ото короче холор бу биир маҕан баарбат эмиэ. Аны кини манна түөт өттүт түөт типа туһабат хата типа дыхание диэн буолар. Эп тоҕор. Печень. Печенье хөптүбэһэрин дьэ көрүөхпүт. Чэйдээн эрэбит. Бу үчү бааты Мария Васильевна иһигэр маннык предсказаниела. Эйиэнэ туох диэтэ диэди? Барыта Аа, наһаа үчүгэй. Милан? Аспака, о, ти анныгар, бу мантыгар бар, бу скотчугар, ити аха. Дэвид кени тугуй? Наина тугуй? А? А, наһаа үчүгэй. Доҕоргун уһугуннар? А, дьоҕоргун. А. попкорн сиин. Это тоҕо үчүгэй. Эйиэнэ тугуй? Туйгун үөрэх. Наһаа үчүгэй дии. Эйиэнэ? Дьиэҕин хомуй. Дьиэҕин хомуй. Били хомуйааны бу кэнтэн. Дэрэ? Үчүгэй сонун. Уу, тоҕо үчүгэй. Минньигэс ас. Туоллубат била. Вот так, минньигэс ас. О, круто! Белина? Путешествие, да? О, ничего себе! Дере, халгы там. Эйене? Хылгын, хылгын хитиягын. Тоҕо үчүгэй доҕор. Дере? Уонна ким кене? Өс ария тылы. Дере, дере, дере. Туйгун кене то, э, тускул кене? Парула. Эйна ким кене биди? Герман, э, маны, маны сен ахан береҕин да. Бу кыыс кене. Э, иене бу бар ди бырастыгы. Э, арыйы ди. Подкин. Сонну киин аллар да. Чара тускул кенин билебит. Көрөх қара. Саҥа доҕоттор! О, бу көрдүҥ элбэх баайы. Кыыстанның ыймыта, дии. Ай, үчүгэй дии. Барда. О, о, дьикти түгэн. Дэрэ. Бу буоллаа дии дьикти түгэн. Сюрприз. Туох диэ? Дьэ улахан сюрприз күүтэр. Дьэ. Ас тобул түмсүүттэн итиистиҥ! Чэ түргэнник Дэрэ, аха итинэн ок миэстэтин булла. Дэрэ. Саастар уонна тобуллар! Равняйсь! Дэрэ, равняйсь! Смирно! Дэрэ, Браво! Кругом! Дьэ, билин олохторго күтэптэ. Барыгын ыраастык туоза. Привет! Да. Көрчө. Көрү. Эн ол диэки көр. Үтүктээн көрү. Наина көдран. Дәрә, Саша көдран. Я люблю гитару. Халгы, көрдөр, манна. Ардах түһэ турар. Бириэмэ. Ҕа кылыҥкайда сылдьаллар. Астык. Дьара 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 кытаат кытаат тускул тускул. Эргийдээн эрэбит аны. Дамир уонна Дэвид. Дьэ кытаат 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 кытаат. Баки үҥкүү. Кыралар үҥкүү. Үҥкүүлээтибит күүскэ. Хуу! Молодцы! Эч үчүгэйин. Эвелина, ким кыайар эбитий? Дэрэ. Эвелина кыайда. Да, молодец. Финал. Эвелина уонна Аян. Дэрэ, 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 молодец. Эвелина үрдээҕэ бичэрэ, чэрэ. Чэй, Эвелина. Эвелина! Раз, два, три, Варда! Арардык. Абыс саҥа Сунтаарга арыллыбыт Афрем дьиэҕэ оҕо дьоннуун олус үчүгэйдик оонньоон аастыбыт. Оннук доо! Оннук! Тускулана Горохова, Камильяна Герман Иванов, Саха телевидениетэ Сунтаар! Бардылар. Туох диэн оонньонуй да бу? Мемо. Мемо диэн. Ким төһө элбэх хартыынаны арыйан таһаарбытынан кыайыылаах буолар эбит. Дии, астык дии. Байанай оонньуута. Хаалан оонньуут диэн оонньуулар Туох паар кыайыыга? Араас головоломкаларга барытыгар кыайыылаах буолла сулустар! Наһаа үчүгэй бириискэ. Махтал диэ. Хип билигин тобул уонна хаас барларын атаарталаан баран, сорохторун дьиэлэригэр илдьэн баран, дьоммун атааран баран, ол курдук Айаан Хоустанныын эбээтин эһээтин кытта барыста. Туску, Вика ону кытта барыстылар. Онтон кэлэн баран итии чэй нэһилиэстим. Уонна үлэбэр туранабын. Ол курдук үлэбэр миигин кэтэһэр Андрей Владимирович Тарасенко, Саха Республикатын правительствотын председателэ, тип билигин көтөн түстэ, сөмөлүөтэ тыаһаата. Билигин улуус дьаһалтатыгар сүүрдэн тиийэбин уонна оттон кинилэр ханна ырыаланалларынан устуу үлэтин ыытабын. Хассын сюжет ыытыахтаахпын сөп. Бассейҥҥа сылдьабыт, аллыҥа сылдьабыт, киристэххэ сылдьабыт буолаах. Хата Һунтаар олоҕун көрөн-истэн билэн хаалыаххытын сөп диэххэ. Массыынабын уурдум. Билигин аты массыына оҥостобун. Онно дьаһырыыбыт саҕаланна. Германы хайыһах көрүстүгүт? Көрсө. Гаврил биһини кытта баран эрэ хунтаһаннара. Батта. Хуруй олорон да хайыһах. А, молодец. Блин, ахай кэлэн улуус дьаһалтатыгар мунньахтыы олороллор. Ол кэмин кэтэһэ турабыт. Ону хоту кэпсиэхпин баарабын. Туох баар хамсаныбын иһин бир көрдөрбө, көрдөрөр кыаҕым эбит. Ол быыһыгар атаарабын дьиэбин сууйан ыллым, иһиппин сууйдум, ыалдьыттары көрүстүм. Ыалдьыттардаахпыт бүгүн Афреймҥа. Ол курдук Рома, Юлия Савиновтар дьиэ кэргэттэрэ үс кэрэчээнэ кыргыттарынаан кэлэннэр ити эмиэ оонньоон аастылар. Билигин киэһэ эмиэ хонон, хасын эмиэ хоноллор. Ону иһиттэрин үөрэ-көтө сынньанныннар диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ ити курдук күн тыган эрэр, хайдах эрэ олох күһүн курдук Сайын курдук буолбатых, ардахта түс да түс, ол ото биһини улаханнык таарыйбатар даҕаны суол будуар испитигэр уонна отчуттарга олох кыһалҕалаах түгэн буолла. Тутугар кэллилэр аан бастаан. Хата бассейны чугас таһаан көрөн эрэр дии курдук. Турдаҕына. Быйыл киириэхтээх диэн. Чоонтаардар бассейннаныахтаахпыт астык диэн. Дэрэ иһигэр киирэн эрэбит. Ол курдук киириэн бу маннык оҥоһуллан турда өссө красота буолуо. Көрүҥ бу. Бу өттүгэр эмиэ бааллар эбит. Мен барар, эмиэ хос барар, уонна үөһэ өттүгэр буолар. Түгэнинэн туһанан көрөн хаалыахха Оҥоһулла турар кэмнэр мастакыннан биһиги көрөбүт диэххэ. Каска иҥкэтэ дьон олбузур. Бу лицей турар. Өссө тахсабыт. Дю США турар. Уонна Сунтаар көстөр. Үрдүк эбит. Бу. Бу тутууну Алтайтан сылдьар киһи халайааччылар приоритет диэн тэрилтэ тута сылдьар. Ол курдук бу сыл түмүгэр бүтэриэхтээхпит диэн этэллэр эбит. Материал барыта кэлэн турар дииллэр эбит. Онтон счетуттан кыратык туохтар бааллар диир. Күчүмэҕэйдэр. Ол быһаарынан барыта үтүөтүк ааһан иһэр баран иһэр диэн этэллэр. Аллыҥаҕа туруннубут. Астык эбиэ баран иһэр быһыылаах. Оттуур ходуһалара кэллибит. Дьуус, хайа хайдай? Амсайыахха ба биһиэми. Ходуһа хайыһах оттул оттоммут ээ Охсуллубут диэн буолар ба. Ону көрөллөр истэллэр. Чэ, батта туох да диэбит иһин түргэн һыылаах дьоннор эбит. Кумаар да элбэх диэтилэр, ол иһин түргэн маайдык тойбохойго туруннубут, биһи нэһилэ интервью ыллыбыт дьэ. Алаадьы успейда иһедик а? Мин алаадьы иэбэт успейда. Чэ, Тойбохойго бардыбыт аны. Тойбохойго. СХПК Тойбохой комбикорм оҥорор ирдэрэ тиийэн кэллибит. Онно киирдилэр иһирдьэ. Вектор диэн улахан тэрил турар эбит. Ээ, маннык. Баар эбит. В этом году 200 200 гектар. Ну, это маловато, конечно. Ну только начали, ребята. А не пробовал еще гранулятор поставить сено? У тебя здесь сено же Ну, я много. сено есть. Да, сена же у тебя много. А гранулятор если поставить сено, представляешь? Ну, этот гранулятор тоже сено тоже делает. Он возьмет, да? Тойбохойго маннык комбикорм оҥоһуллар эбит. Алексей, бу туох техникадай? Комбайн. Комбайн. Хайда кынары тугу да? Бурдугу да? Ээ, хептон. Ханнык программаны ыллыбытый дуо хайда? Модернизация программы. Ээ, септон. Да. Бу быйылгыттан хагалаан комбикорм оҥор буолбуттар икки уон аҕыс сыллаах үлэлиир тойбохой ысхыпкаабыт да. Чакытаатын итиини. Кристахха баран иһэбит. Кристахха кэллибит. Аншлаг көрсө тураллар. Нэһилиэк аайы алаадьы, быыппах. Амсайан иһиэххэ Августина ханчыр. Хайа амсайдың да? Августина үтүө күннэн. Августина үтүө күннэн. Алаадьыгын да. Чэ кытаат. Ой, успейдаан аҕалбыт ме. Нэһилиэк аайы иһиэхтээхпин дьэ ыһыллааххыматта. Бүттүк да. Иппитии. Хап-хара хонноох таабы. Клуб тутуллуутугар кэллибит. По этому. 318. Ну, хорошо. А остальные деньги где вы Ыалдьыттары көрсүү быыгар Зоя Моисеевна сылдьар. Зоя Моисеевна. Хайа, кэлэ сылдьаҕын? Аха. Кэристэххэ? Ээ, мин бүлүүчээҥҥэ буол диэн аабытым. Аа, оннукпа. Аха. Туох холунанныҥ онно? Аха, чэ кытаат. Аха. Чэбдик буол. Владимир Африканович кэргэнинэн кэллэ. Да? Первый этаж, второй этаж, у меня появляются деньги, доделаем второй этаж. Да, договорились. А Открываем первый А срок этаж. какой будет? Срок будет это как появятся деньги. А, то есть Год, очень долго. год, долго. полтора. Полтора, да? Да. Ой. Ну, ребят, война идет. Ну, да, да, да. Война идет. Нормально, Денег нет. нормально. Нормально, нормально конечно. тогда. То есть мы не рушим, не А, ломаем. ну А то, хорошо. а Да, то да, мы да. могли бы сейчас сделать А, вот ну кусочек. хорошо. Ага. А так мы сохраняем. Есть проект, проект красивый, Ага. нормальный. Мы это все сохраняем, поднимаем. И появляются деньги, потихонечку начинаем Да, делать да, второй да, этаж. да, да, да. Эти курдук Африкановичтыын илии тутуһан кэбистилэр, ол курдук тутуутун итэриэхпит хоторуохпут диэтилэр, бастаан бастакы этээһин бүтэриэхпит диэтилэр, онтон иккис этээһин эмиэ бу балтараа сыл иһигэр киллэриэхпит диэн үөрүү үктэллээх эттилэр. Отон үп-харчы кырыымчык буоларынан, сэрии буола турарын сибээстээн эмиэ кыра күчүмэҕэйдэр тахса сылдьыбыттара быһаарылынна. Андрей Владимирович, вы у нас уже второй раз. И вот э, цель прибытия и какие заключения по сегодняшнему дню? Ну, во-первых, хотел посмотреть, как изменилась здесь вообще система самоподхода, потому что в действительности вы сегодня даете очень хорошие надои. 3000 это очень, я считаю, в республике никто такого максимума еще не добился системы. То есть, значит, уважение к коровам, кормите их хорошо, соответственно, и получаете такой удой хороший, практика хорошая. И потом увидел сегодня, что комбикормовый завод вы сделали хороший, мини такой, поэтому для меня очень интересно, как, где берете систему всю, как э, зерно выращиваете. И сегодня был удивлен, что даже лепешки сделаны из своего зерна. Самвел Саакян шашлыгын боруолаан көрдүбүт. Астыкка олоҕатын дии. Кыратабаайан туттубут. Ону көрүөхпүн баҕарабын диэтэ. Кэстээх кэлээппитин кытта күн тыган олох хайыммыт эргиллэн кэллэ. Онутун Александр эппитинэн хасыҥыттан күммүт үтүөтүк тыынар диэтэ улааппатта дии. От хааланар диэтэ дии. Билигин буоллаҕына табаҕа биһи ыһыыны көрүөхпүт. Кыра табалаахха кэллибит. Агроном Антан кэпсии турар. Бурдук уонна подсолнух оҥордугулугутунан хотор эмиэ фотозона буолар эбит. Үүнүү бөҕө буолбут. Онно сотору Һунтаар барыта подсолнухха хартыска түһэ кэлиэҕэ. Сотору үүннэҕинэ дии. Хаһан эрэ уонна манна Ольгалыын, Ардамирдыын буола сылдьаммыт Син диэн кэриэс эмиэ үлэлии сылдьыбыта дии. Арбуз, кукуруза айан арааһын барыта үүннэрэ этэ. Ыстык баайдык олороммут эрэ чэйдээн, ыбылы кэпсэтэн, үөрэн-көтөн, үчүгэй сюжет уһулан баран турардаахпыт. Дьэ, ырыы манан түмүктэннэ бүгүҥҥү бастакы күн. Бу Африканови батта наһаа үчүгэйдик көрдөрө. Аһаа, астык дии. Дьэ, бу Елизавета кэргэнэ соторутааҕыта бастыҥ ыанньыксыт республикаҕа 500 тыһыынчалла батта дии. Аһаа, дьэ бу курдук ыанньыксыттар ыаллара бу маннык олус үчүгэйдик баһана хаасыланы көрдөрө сылдьаллара бэртээхэй дии. Да, да. Дьэ, Кумаара, молодец. бэт, кумаара бэт. Чэ, көссөххө диэри. Этэҥҥэ сырыт. Бу биһи үлэбит дьоруойа. Самвел Саакян шашлык бэссибитин дьэһиэн эрэбит. Минньигэс да? Герман, дьэ биһиэн биэр. Дии. Манан бүгүҥҥү Андрей Владимирович Тарасенко Саха Республикатын правительствотын председателэ ырыта Һунтаарга түмүктэннэ. Хассын мунньах буолар үһү. Уонна ханан сылдьар быһыылааҕый? Түбэ Дьаархаҥҥа. Аа, Түбэ Дьаархаҥҥа. Онтон Ньурбалыыр быһыылаах. Дьэ бу курдук. Э, Күүкэй Кутана. Ол сылдьар Аха. Дьэ бу курдук биһиги үлэбит устуута түбүктэннэ. Билигин аны таҥыытын оҥоробут мантан киэһэ. Батта үрэҕэ дьээбэппит Герман. Түүннэри үлэ. Аһаа дэлби. Тарга кэллибит. Трискет 12. Мунтаар оннугар корреспондент Гаврила хааллардыбыт. Билигин улуус дьаһалтата тиийэн сынабыт ылыахпыт. Иэрэп киинигэр баран монтаж үлэтэ. Тонировка Андреевич. Ровно киэһэ 9 час буолла. Тэбиэрэп киинигэр киирэн иһэбит. Монтаж үлэтин. Хассын уонна хатаннаҕына хахайра. Ол эбэтэр НБК ханаалыгар Онуннарга көстүөҕэ. Текспин буоллаҕына то били холобуллум даҕаны хуруйан иһэбин. Ол иһин бэлэм туу бу хайааппын таһаардым. Билигин буоллаҕына үөһэ тахсаммын микрофоҥҥа ааҕабын уонна монтажка быһан бэлэмниибин. Хип Билигин Тарасенко тексын ааҕан бүтэн, билигин монтажтанан турар үөһэ Герман, һэп, онтон билигин буоллаҕына били баарын оонньуу тэрийбиппитин тексын суруйдум, һэ, ону буоллаҕына суруйан манна ааҕа идэлээхпин. Үөрүү-көтүү, хаһыы-ыһыы, кыайыы-хотторуу бу барыта оонньуу күнүгэр буолла. Сунтаар киин библиотекатын үлэлиир Саас уонна Тобул оҕолор түмсүүлэрэ сабыс-саҥарыллыбыт таптал Афрем дьиэҕэ оонньуу күнүн тэрийдилэр. Мария Васильева улуусут сахалыы остуол оонньууларын федерациятын председателэ аҥардас сахалыы эрэ оонньууну буолбакка, араас омук оонньууларын тута сылдьан көҕүлээччи. Кини оҕолорго, улахан да дьоҥҥо оонньуу араагар үөрэтэр, күннэрин күннээн биэрэр киһи. Ити текспыттан сороҕун ааҕан иһитиннэрдим уонна итинник артыыстыы артыыстыы ааҕабын иҥин быыһыгар бэйэм олороммун диэри. Этинник чэбилик монтажтан бүтүөхпүт уонна табан эмиэ сюжеттары уган кэбиһиэм. Үлэм үлэбит түмүгэ диэн тиэмэннэн. Эп уонна ити правительствоҕа уопсан итинник кэлиигэ барыыга улахан халааччылар ырыаларыгар умсугутара диэн элбэх сири түргэн-тарҕан кэм иһинэн кэрийэн көрөн элбэҕи билэҕин ээ уонна то били нууччалыы кругозорун сайдар киэҥ билиилэнэҕин олор бүгүн мин отой бохойго ити комбикорм оҥорор тугу комбайны уонна бу баазатын хаҥа көрдүм дии ээ олор ити курдук уонна кулуупка эмиэ улахан кыһалҕа тура сылдьыбытын бүгүн холоро быһаарабыт диэбиттэриттэн дьон үөрүүтүн көрөн киһи манньыйар астынар Онон Сунтаарбыт, Саха сирэ сайда, үүнэ, чэчирии турдун диэн бастыҥ баҕаналаахпын. Монтаж бүтэн эрэр биир сюжеппут көрүҥ. Астык баадык илии тутустулар дьабат да. Дьэ. Да бүттүн эбийиэкпит. Этэҥҥэ эрэ буоллун. Ааҕыллан, Тобул блин, бу сөбүлээтим. быһа олоробун сөп. Особенно Мангаладин Маннык ойууну. оҥоһуллан таха блин, Хабыс хартыыналар саҥа баттаан. Сунтаарга ыллыбыт Афрем дьиэҕэ оҕо дьоннуун олус үчүгэйдик оонньоон аастыбыт. Оннук доо! Онно! Тускулана Горохова, Кавельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ Сунтаар! Үөрүү-көтүү, хаһыы-ыһыы, кыайыы-хотторуу бу барыта оонньуу күнүгэр буолла. Сунтаар киин библиотекатын иһинэн үлэлиир Саас уонна Тобул оҕолор түмсүүлэрэ сабыс-саҥа арыллыбыт Таптал Афрем дьиэҕэ оонньуу күнүн тэрийдилэр. Ото үс оонньуу таһынан маннык урталыыгын үс киһини кыайдым уонна тох кыайыһыт киһи буолан таҕыстым. Уонна томаннык оонньууга оонньуу төһөчүй? Ынырыкчы. Мин печеньеканы хаппытым. Онно доклад печеньека өлпүтүм. Мария Васильева улууспут сахалыы остуол оонньууларын федерациятын председателэ аҥардас сахалыы эр оонньууну булбакка араас омук оонньууларын тута сылдьан көҕүлээччи. Кини оҕолорго, улахан да дьоҥҥо оонньуу арааһыгар үөрэтэр, күннэрин күннээн биэрэр киһи. Бэйэм оонньуурбун сөбүлүүбүн. Оонньоторбун өссө сөбүлүүбүн. Ол иһин ити оҕолор токуйдуур оҕолору көрөрбүн, кинилэр били хотоллорун, онтон үөрэллэрин игин отон бэйэм наһаа сөбүлүүбүн ото көрөрбүн. Уонна оҕолор хайдаллар бу итиннэ сылдьаннар. Оҕолор бу күн дьиэ иһинэн-таһынан араас оонньууну көҕүлүттэн туттулар. Ыччаттар оонньуур кэмнэригэр һэлэспэлэр туора быраҕыллан кэрэ түгэн тосхойдо. Хата, оҕолор олус элбэх оонньууга холонон бириис арааһын туттулар, чалбараҥнаан да ыллылар. Араас элбэх оонньуулары оонньоотубут, үчүгэйдик аһаатыбыт. Мария Васильевна аһары оҕолор оонньотон үөрэн биэрдэ. Бу дьиэ наһаа үчүгэй эбит, улахан, элбэх миэстэ баар. Онно элбэх оонньуулары оонньоотубут игин. Ханна хаама хүлээтин? Кыайдыҥ да ханна Ох. Эрээри оонньуута үчүгэйдэ. Элбэх доҕоттордоннуҥ? Элбэх. Мин Тобулга үс сыл курдук сырыттым быһылаах. Иккис кылааһым аҥаарыттан сылдьан киирэн барбытым Тобулга. Тобулу наһаа сөбүлээтим. Особенно Мангала диэн оонньууну. Хабыс саҥа Сунтаарга арыллыбыт Афрем дьиэҕэ оҕо дьоннуун олус үчүгэйдик оонньоон аастыбыт. Оннук доо! Оннук! Тускулана Горохова, Камильяна Герман Иванов, Саха телевидениетэ Сунтаар! Председателэ сөмөлүөттэн түһээт да Сунтаарга бассейн тутуутун хаамыытын билистэ. Ол кэннэ Аллыҥаҕа турунна. Манна Ил Тосхол кооператив оттуур ходуһатыгар киирэн үлэни билистэ. Улахан аҥаара уута кыайан түспэккэ кыайан оттоммот. Отут 34 бырыһыан эрэ оттонор. Ылаайа ол иһэн бала билигин ити түстэҕин үһүс бырыһыан оттоотохпутуна манна элбэх оту ылыахпыт диэн былааннанан турабыт. Онно ити правительство председателэ кэлэн барда. Эбэһээт бу манна мелиоративный үлэ барыа диэн обещайдаатылар. Ону биһиги ону күтэбит. Тойбохой ТХПК быйылгаттан комбикорм оҥорон таһаарар. Саҥа комбайн ылынан, эбийиэк туттан кэскиллээх үлэ барар. Бу быйыл запустаабыт февралига, февралиттан оҥорор быйыл пробный 100 тоннабытын оҥордон тарҕаппыппыт нэһилиэктэргэ, чугас нэһилиэктэргэ. Быйылгы былааммыт быйыл буоллаҕына 500 тоннаны оҥоруохпут диэн былаанныыбыт, 200 гааны ыһаҕытабыт. Онно атын нэһилиэктэртэн эмиэ ылыахтаахпыт. Бэрсэдээтэл Сунтаарга сырыытын басыы күнүн киристээҕинэн түмүктээтэ. Кыра табаҕа буолатыгар ыһыы үлэтэ толору баран, үлэ үмүрүйбүтүн агроном кыыс кэпсии тоһуйда. Быйыл 210 гааҕа ыстыбыт, манна үксүн подсолнух уонна овес ыстыбыт. Тоҕо диэтэр, ынахтар бытаамы иһирдэрэ подсолнух курдук олен барытын буолабытын барытын подсолнух овес гынныбыт. Киристээххэ күн бэҕэһээҥҥэ диэри нэһилиэнньэ дьонун долгутар кулууп тутуутун боппуруоһугар Тутууну хайдах баарынан бүтэриэхпит диэн Африкановичтыын илии тутуспуттара улахан үөрүү буолла. Сегодня по клубу. Очень много споров по этому клубу. Ну и глава республики поручение дал такое, разрешить этот, эту ситуацию, найти выход, по которому надо, в действительности люди заслужили, люди хотят жить лучше и хотят сегодня, а не в 30 году. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко Сунтаарга икки сырыыта. Элбэх кэскиллээх кэпсэтиилэр бардылар, ол быыһыгар Крестээх нэһилиэгин кулууба үлэлээбитин курдук үлэлээн силигин ситэн аанын арыйыаҕа диэн эрэннэрбит тыла биһиэхэ үтүөннэн илгийдэ. Бэл диэтэр күммүт кытта чаҕылхайдык тыкта. Тускулана Горохова Кабельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ Сун. Бытын түүн үөһэ кэлэммит Афрейм дьиэбитэ олоробут. Ыалдьыппыт Роман Савинов биһиги Унтаардаргин туттар уолбут уонна бу кэргэнэ Юлия уонна кыргыттара ааттарын эмиһин биир Айсен Айсен эрэ өйдөөн хааллым атта Айсена хаам улаханнара дии хас сахыныйта Үчүгэй донньоотугут? Үчүгэй? Наар тук төбөҕөлөрдүҥ да? Бэтээ кэллиҥ да? Баарын айааннын дөйөн батта дии. Дьэ маладьыас. Чаһаа. Бэккэрэ күлүөххэ. Дьэ, биир күнүм манан түбүктэннэ. Түүн үөһэ дьиэбэр кэлэммин ынньанабын. Уонна сарсыҥҥы саҥа күнү көрсөбүн. Болҕомтоҕо диэн барҕа махтал. Аныгы сибииргэ көрсүөххэ диэри.